Ahí está la caja. Es más o menos. Es una bomba. ¿Será? No es una bomba. O sea, dice Loli Rod. Normalmente cuando dice Loli Rod es que viene de alguna empresa. Pero no dice más nada. Literalmente no dice más nada. Y quise como medio hacer spoiler y tratar de ver como que la etiqueta ahí, pero tampoco la etiqueta decía nada, así que así les voy a abrir. Me he aguantado, de verdad, me he aguantado no abrirla. Ok. Hola. Hola. Ok, esto es súper unexpected. Ok, esto es súper, súper unexpected. Vi cuerdas. Hermano, me enviaron un set de sadomas, no sé qué eran. Es un saco. Aquí están las cabezas de que me snipean, no sé qué. Me enviaron un saco. Primero que nada, detallazo. Ojo. Detallazo. Ahora. A huevo. A huevo. Miren qué nice. Es literalmente el saco de Santa Claus, me encanta. Ojito. Bro. Es un pin gigante. Se sientan las cositas. Me encanta esta bolsa. A ver, ya, déjenme levantar. Ojito. Ojito. Ojito, porque saben que voy a destruir el teclado, ¿sí o qué? ¿Cuál es? HyperX Alloy Origin. ¿Es un teclado de 60? Teclado de 60, let's go. Gracias, tío Blizzard. Hay más, hay más, hay más. Es anti-rage. ¡Hola, pija, hermano! ¿Qué es eso? Nani de ¡Qué awesome! Bro. Mm, es una sabanita. Amigo, es una sábana. Huevo, para el frío. Es una sábana para el frío. No, no, es una sabanita. Oh, es que hay un... Creo que esto era lo primero que tenía que leer. Ok. Me encanta que me envíen cartas. Me siento como... Son cartas de amor. Ojo, es una carta de WoW. Dice Loli... Puta madre. Ya se dieron cuenta, hermana. Saludos de Azeroth. Queremos expresar nuestra gratitud a la increíble comunidad de jugadores de World of Warcraft. No hay palabras suficientes para describir cuánto agradecemos su pasión y dedicación. Durante los últimos 20 años derrotaron incontables enemigos como Arthas, el Rey Exánime, a la muerte, Garrosh, Grito Infernal, incluso a Nesod, uno de los dioses antiguos más poderosos. Los campeones viajaron a Terrayende, Draenor e incluso Shadowlands, siempre listos para salvar la vida en Azeroth y luchar junto a la poderosa Horda y a la gloriosa Alianza. Con la saga del alma del mundo cada vez más cerca, necesitamos que levantes tus armas, tu lealtad y entusiasmo hacen de Azeroth un lugar realmente especial. Cada batalla librada, mazmorra explorada y victoria compartida contribuyeron a forjar la increíble comunidad que hoy es WoW. Es hora de mirar hacia atrás y usar esa experiencia para avanzar. Seleccionamos algunos artículos esenciales para la batalla que se avecina y además encontrarás un objeto especial que te guiará en el camino que tienes por delante. En nombre de todo el equipo de World of Warcraft, gracias por formar parte de esta historia. Oh. Bueno, y aquí hay otra cosa. Está pesado. Enmarca esa carta. Va, va.
A ti sí, Daniel. Bueno, para que sigas. ¿Hola? Enviaron un cofre del tesoro. Ojito. No memes. Blizzard me está pidiendo matrimonio. ¡Oh! ¡Qué genial! Es un Kika, bro. Bro, es un jodido Kika. Di que sí. Oh, es la MD. Mi nombre, of course, ya lo sabía, pero si lo volteas es World of Warcraft. ¡Ah! Son demasiadas coincidencias, hermano. Miren qué genial está. Oh my god. Enfócame. Me da cosita usarla. Está demasiado linda. A ver. Me da cosa usarla, chicos. Bueno, ahí fue el keycap. ¡Olis! Espérate. No es así como se sacan los keycaps, ¿ok? No síganme. ¡Oh, la, la, la! ¡Oh, la, la, la! Mira eso, qué awesome. Mira. Go, hermano, está genial. Oh my god. Man, me da cosa usarlo, está súper bonito. O sea, es para usarlo, pero me da cosa. Está bonito, vamos a ponerlo. Man, esto está hermoso, me gusta. Está muy god. Ah, el teclado está gozu. Vamos a abrirlo. Yo soy la que me estoy portando bien. Ay, qué frío está. Me enviaron un teclado. Es de hierro esta weá. ¿O no? Está frío para hacer. ¿Qué material es esto? Parece hierro, pero. Me enviaron un teclado de hierro. Si ven mi stream, si me mandan un regalo con War Within, mándame un mouse de hierro. Rones y metal. Le sacó un bate. Hola. Amigo, prende como arbolito navideño. Wiwi. Oh, está God. Está bien God. Gracias, Blizzard, por mi teclado nuevo. Sí. Lo que me gusta es que es chiquito. De hecho, creo que es más chiquito o es del mismo tamaño, pa. Tan pesados los dos, voy a hacer. Uf, mm. Están casi del mismo tamaño, actually. Yo creo que es más pequeño. Mentira, el de Blizzard es más pequeño. Man, ¿dónde puedo colgar la bolsita? A ver. A ver, Gravity, mándala a la control. Gravity ni me pela, weón. Ni código de creator me dieron por pecueca, me. Qué bueno, se acabó el stream, hermano. Cierren el canal ya. No dejan de caerse cosas, weón. Váyanse. Ya se acabó el stream.